Olu lusasazo ngqo lweendaba eStudio 9 kukomkhulu SABC Auckland Park nazeziphambili. I'm joining MK because I believe that it is the vehicle through which we will achieve the much needed black and progressive unity. Oyisakuba ngusihlalo kazwelonke we-EFF Advocate Dali Mpofu ushile lo mbutho esiya kuba inxalenye yeqela lomkhonto wesizwe. We raise the glory of King Shaka Kasenza Ngakhona, the founder of the great Zulu nation. Mongameli Ramaphosa utyhile umfanekiso oqingqiweyo wekumkani yamaZulu uShaka Kasenza Ngakhona ngaphandle kwesikhululo senqwelomoya saseThekwini. Botani Mzikantu namhlanje livunyiwe idinga sikuphakela indaba ngolwimi lwenkobe singaphosanga maseko masinirhabilise kwibhekile yasemini nje. Oyisakuba ngusihlalo kazwelonke we-EFF Advocate Dali Mpofu ushile lo mbutho esiya kuba inxalenye yeqela lomkhonto wesizwe. Umpofu noligqwetha loyisakuba ngumongameli welu umnumzana Jacob Zuma lelinye lamalunga phezulu ukushiya lo mbutho we-EFF kutshanje. After a lot of soul searching, I've taken a decision that I will be joining MK. Umpofu uthi uya kuzibandakanya nombutho we-MK kuba ubona inguwo oya kukhokhelela eli kwilizwe lamasi nobusi. I'm joining MK because I believe that it is the vehicle through which we will achieve the much needed black and progressive unity. Uqhube ngelithi oku akakwenzanga kuba kubekho ukruthakrutwano phakathi kwakhe nenkokheli EFF uJulius Malema kodwa oku ukwenzela abemi beli. I've tried to reach out to him, but it's not. There's no need to inform anyone at any particular time. I'm sure there's no bad blood. Umpofu uqwele ngokugxeka urhulumente wobambiswano ngelithi ayingorhulumente wesininzi. In my view, it represents 10 steps backward. It represents a total sell-out position where there was an alternative for the ANC at least to have aligned itself with the progressive forces. Mpofu kwathe esisigqibo ebesigqugula nowayesakuba ngumongameli weli uJacob Zuma ekhusini kwezinyanga zimbalwa zigqithileyo. For a few months, as I say, there was a time where probably it was just me and former President Zuma who knew about this. Lendedeba eyayililungu le-ANC ukususela ngeminyaka yo-1980 yawushiya lo mbutho we-ANC ngoNovemba ka-2013 yaze emva kwenzuku ezimbalwa yabhengeza ukuzibandakanya nombutho we-EFF nowaqalwa emva kokugxothwa kaJulius Malema kwimbutho we-ANC. Kusenjalo umhlalutyi wezopolitiki uNjingalwazi Ntsikelelo Breakfast uthi akothukanga kukulahla kuka-Advocate Mpofu kwi-EFF uthi ibicacile ukuba uMpofu zakahamba nanjengoko ekufutshane kwesakuba ngumongameli umnumzana Jacob Zuma. It does dent the image of the party. I mean, it's a blow in a big way. I mean, talking about someone who has a national standing, someone who was a chairperson of the party. So it's really a blowback effect. But this blowback effect, in my opinion, I think the EFF, in doing a thorough political analysis, they need to appreciate this, that the source of this exodus, in my view, was the partnership that Malema tried to form with former President Zuma with an intention of, because he thought that by reaching out to him jokingly over a tea, he was trying to join forces with him to unleash an attack on Ramaphosa because there was a common denominator between himself and Jacob Zuma, forgetting that Jacob Zuma might still be holding a grudge against him for the disrespect that he showcased while he held the position of a president. Because it's quite clear, in my view, that while they were having these engagements, that Msholozi was going behind his back trying to recruit other people, and we see that now, and you can see that this is well thought through, that these people are not resigning from the EFF at once.
Inkundla ephakamileyo yezibheno eBloemfontein iphulaphule iingxoxo zamagqwetha kaNandipha Magudumane ezithi makakhululwe luvalelweni ngokukhawuleza ze nezityhola tyatyekwa kwazona zichithwe. La magqwetha athi ukubanjwa kwakhe eTanzania ngo-April wonyaka ophelileyo nokunyanzelwa kwakhe ukubuyiselwa kweli kwakungekho mthethweni kungenantsingiselo. Amagqwetha kaMagudumane axoxa ngelithi ukunyanzelwa kwakhe ukubuyiselwa eMzantsi Afrika kwafihlwa yangathi uyadidinjwa. Aqhube athi wayengeke avuma ukudidinjelwa kweli ngongekho mthethweni. Moreover, the respondents alone know the true facts concerning the detention and deportation. The appellants have in their founding affidavit squarely placed the lawfulness of the arrest, detention and deportation in issue. Now the important sentence, the respondents must therefore prove that they acted unlawfully. So when Justice Gorvin, you put to me, well, what do the founding papers say, and leave it at that? The founding papers say squarely, the respondents, at that time the police, acted unlawfully, I'm in detention unlawfully. That's what they say. La magqwetha kaMagudumane anti abe agente zomthetho kuquka namagosa esebele sekhaya aqhogana ngobumnyama norhulumente waseTanzania ukumbuyisela kweli ngalo ndlela kunyashwe inkqubo esemthethweni phantsi kwesandla esemthethweni sale nkqubo yeSADC. Kusaqhuba ukuxoxa kwamagqwetha kaMagudumane kwinkundla ephakamileyo yezibheno eBloemfontein kwaye kweliqonga kuza kuphinda kutshila amagqwetha esebe lezobulungisa noluleko ephikisa inyathelo likaMagudumane namagqwetha akhe. Abducted Ibrahim. Abarhanelwa ababini betyala lokubulawa kwamalungu 5 osapho lakwaSete eBhitya eMpuma Koloni basikhalele isicelo sebail. Umphumezi Ngcambe Dodobalo neminyaka engama-39 kunye nolukhanyiso Xolisa Gam abazinikanga izizathu zabo zokukhalala isicelo sebail. Esi sibini sijamelene namatyala 10 kuquka ukubulala 5. Batyholwa ngokubulala amalungu 5 osapho lwakwaSeti kwilali yaseNcejana eBhitya ngaphandle kwaseMthatha kule nyanga iphelileyo. Kutyeli lakhe lesibini lokuvela phambi kwenkundla, umtyholwa wokuqala uMphumzeni uye watshintsha izicwangciso zakhe zokufumana igqwetha ngelithi utyeshele imithetho yakhe yengqawule. Wakhululwa ngengqawule emva kokuthothoza iminyaka 10 entolongweni ngetyala lokuphanga exhobile elinobuzaza eKapa. Umtshutshisi ucele ukuba inkundla ilimise elityala kude kufike ingxelo zeziphumo zoqhaqho kwakunye neziphumo zencindi yofuzo. Elityala limiselwe umhla we-11 kule imiyo kwaye uphando lusaqhuba. Kwalapha ezindabeni Mukhale City ithi uza kube uphucukile umgangatho wamanzi kulo masipala ngoMatshi onyaka ozayo emva kokuba bequbisene ngempumelelo nokuphuphuma kwamanzi amdaka kwiziko lokucoca amanzi Percy Stewart kodwa masithi tsi evenkileni. Sinamkele kwakhona kwiindaba zelijelo uyakwazi ukubukela izindaba kwijelo leYouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Xa ubukele sicela ucofe ulike ze uba ukamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo. Kwinqaku lokuqala sithe owayesakuba ngusihlalo kazwelonke we-EFF uadvocate Dali Mpofu ushile lo mbutho esiya kuba inxalenye yeqela lomkhonto wesizwe. Umpofu noligqwetha loyesakuba ngumongameli welo umnumzana Jacob Zuma lelinye lamalunga phezulu ukushiya lo mbutho we-EFF kutshanje. Okuphambili kwizicwangciso zikarhulumente kazwelonke kuqubisana nentlekele yamanzi nogutyulo eMukhale City. Kukho intsebenziswano phakathi kwesebe lerhulumente obambiswano namanye amasebe ukuzisa izixeko ezitsala nzima uzinzo. Kusenjalo iMukhale City sele ikwazile ukuqubisana nokuphuphuma kwamanzi amdaka aphuma kwiziko lococo lwamanzi Percy Stewart kwaye ithi uza kubuphucukile umgangatho wamanzi ngoMatshi wonyaka ozayo. Umasipala weMukhale City ukhe wathiwa mbende ingxaki yokuphuphuma kwelindle liqenqelekile kwimilambo nakwizidalado ngenxa yeziko lococo lwamanzi Stewart Waste Treatment Works ebelingasebenzi ngendlela. Ngenxa yoko le meko iye yakhokhelela kumngcipheko wezempilo nongcoliseko. Kodwa kungoku abahlali bangaphefumla kuba isixeko sithi silungisile le meko kwaye lisebenzela ukuphucula umgangatho wamanzi. So we've got control of the site in terms of control of the sewer spillage. The second point is to ensure that we clean all the sludge that is in the area. Kunjalo urhulumente wephondo ungenelele ngokuncedisa axume nge-130 million rand ukulungisa le ntlekele.
The principle for financing that is not exclusively the provincial government, because national government, particularly the Department of Water and Sanitation, has made financial contribution to help the municipality. And the municipality also is putting its money together. Ungenelele naye urhulumente kazwelonke kwaye uthi ingxaki eyombethe lo masipala iza kuba yeyezolo. It's a collaborative effort, matters of this area of work. Ourselves as COCTA, together with the Department of Water and Sanitation, we have got a cooperative responsibility on site, not only in Mohale City, but even in other areas. We do issue what we call integrated urban development grants from our side as COCTA to support major cities with regard to financial arrangements, like we do give other municipalities all over the country, municipal infrastructure grants. Kunjalo mphathiswa uMamapolo uchonge ibhunga lomasipala weRand West City elikhokhelwa ngusodolophu William Macheke njengeliza kuqinisekisa ngokusebenza kothungelwano logutyulo ukuncedisana nephondo. Umongameli Cyril Ramaphosa utyhile umfanekiso oqingqiweyo ngangeemitha ezili-11 ubude kakumkani uShaka kasenza ngakhona ngaphandle kwesikhululo senqwelomoya saseThekwini esathiywa ngaye. UkaRamaphosa ubekhatshwa ngukumkani uMisuzulu kaZwelithini nenkulu-baphathiso yaKwaZulu-Natal uThami Ntuli. Ngoku masithi tsixada ngaphaya kwemidayeli siziqale eAustralia. Government's proposed age is 16. Inkulumbuso yase-Australia uAnthony Albanese ubhengeze ukuba urhulumente wakhe uza kubhangisa abantwana abangaphansi kwe-16 kumaqonga ezonxibelelwano. Social media platforms to demonstrate they are taking reasonable steps to prevent access. The onus won't be on parents or young people. France xa ungekafiki kwi-15 leminyaka ubudala awuvumelekanga kuFacebook, Instagram, TikTok naku-X namanye amazwe asacwangcisa ukukhupha abantwana ngenxa yobungozi bala maqonga. Rhwaqu eMalibu kwilali yaseLos Angeles ozibonele ngawenyama ushiyeke kukhwanqisekile umbono enqwelontaka izama ukucima amadangatye omlilo. Kutyalwe ngaphezu kwe140 ezicima-mlilo kumlilo wamadlelo osele ugqugqise iihektare ezingaphezu kwe10,000. Qakatha qelele eTurkey abahlala baxhasa usodolophu onqunyanyisiweyo bavuke umnyele baxambulisana namapolisa. Amapolisa asebenzise iinkanunu zamanzi ukuchitha isiqhu sabaqhankqalazi abakhweniswa kuguzulwa kosodolophu uGulistan Sonak kwafakwa amagosa karhulumente. Xa sikweli ingqokoqo uCharliman Adoche Amoso waseBenin uxhonxa umqhaphu okwenza izinxibo zokuzidla ngobuntu bakhe. Le festival que nous organisons, c'est uthi umboniso wethu uzama ukukhuthaza ulutsha luzingce ngenkcubeko yalo ngokukhetha ilaphu lesinxibo sesintu. Sizama ukukhuthaza nabanye abahlali baseBenin baqaqambise elicandelo. la population béninoise et ensuite Utyatyadule wathi eliphulo liza kunceda ukugcina umnombo nokuqaqambisa inkcubeko yabantu bazuze nengeniso. Qongqololo. Sibuyele kwinqaku lethu elithi umongameli Cyril Ramaphosa utyhile umfanekiso oqingqiweyo ngangeemitha ezili-11 ubude kakumkani uShaka kasenza ngakhona ngaphandle kwesikhululo senqwelomoya saseThekwini esathiywa ngaye. Busisa Nkulunkulu wezulu ungcwelise lo mfanekiso uze ube luphawu lobunye nothando kubantu bakho bonke esizweni sonke ezweni lonke lakithi. Sikhuleka egameni likayise
nelikandodana nelikamoya ongcwele uNkulunkulu munye njalo kuze kube phakade naphakade amen. Kuhlanganwe ngokutyhilwa komfanekiso oqingqiweyo wekumkani yesizwe samaZulu King Shaka kasenza ngakhona kanye nelitye lembali yakhe. Emveni kokuqenqgeleka kweminyaka eli-14 wasuswa umfanekiso kaKing Shaka kwisikhululo senqwelomoya yasaseThekwini. Oku ngenxa yeenkxalabo zelo xesha ezazisithi wawungangqamenanga nowekumkani. Ke kambe abakwalizwi bawusikelele lo mfanekiso oqingqiweyo kaKing Shaka lo gama ukumkani misizulu kaZwelithini umongameli weli uCyril Ramaphosa kanye nenkulubaphathiswa yakwaZulu-Natal uArthur Thamsanqa Ntuli bagunyazise ngokusesikweni olutyhilo lwalo mfanekiso namhlanje bengqina kwelokuba usapho lukaKing Shaka lunqwalile ngawo phambi kokuba utyhilelwe uluntu elubala. OkaRamaphosa ulibabaze njengolubalulekileyo olusuku embalula uKing Shaka njengombumbi inkokheli yaphuma izandla eyathi gqolo ukuza nenguqu nokwakha isizwe. It is an important day because today we raise the glory of King Shaka kasenza ngakhona, the founder of the great Zulu nation. King Shaka was a warrior king. He was a unifier, an outstanding leader, a reformer, and a nation builder. Ukanti ke kubalulwe ukuba uKing Shaka waba ngumzekelo washiya umzila ozinzileyo ukuqinisekisa uMzantsi Afrika ukuba unako ukuziqala ingxubakaxaka ezixananazileyo. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Sikubuze ngomqeqeshi weTX Galaxy olahlileyo kweli qela nezimvo zakho nangabanye abaqeqeshi bebhola elikhulu ze waphendula wenjenje. Abaqeqeshi basazoba senkingeni kakhulu kule season ngoba iyavutha phela isizini evuthayo le. Uyabona kule season uyakhala uzoleka. Abaqeqeshi abaninzi basazokhalala ndiyakuxelela. Ncoma kakhulu umqeqeshi weGalaxy wenze into enhle kakhulu futhi ke alahle esidlangalaleni. Xa izibona into ba akaqhube kakuhle nabadlali bakhe abenzi lento bebathume yena makalahle. Umqeqeshi weTS Galaxy kubonisa ubunkokheli ingaske nenkokheli zepolitiki zenze lento. Msakazi umqeqeshi weTS Galaxy wenze kahle wasula kulomsebenzi ngoba umsebenzi wakhe abaphathi bawudicelela phansi ngokuthi baloke bedayisa abadlali abanamava eqenjini. Nami bengingasula ngoba manje lokho kugcwalisa iCV yakhe. Ulingcindezi kubaqeqeshi ngempela. Uyabona nje kuKaizer Chiefs utsamela ukuthi impela balungise kakhulukazi nje bengathola mhlawumbe umdlali oyistriker owazi ukuthi ashaya amagoli. Mina ngibona sengathi la kumtawunge ngathi ucoach akayitholi isupport eyanele, so noma ngabathola abadlali abanye so akanalo lwazi kahle ngeChiefs, so nje ngibona sengathi kusekude phambili. Hayi msasazi lo weTS Galaxy kwenze kakuhle kakhulu umqeqeshi yena. Xa ubonakala ba uyohlulakala ngcono vele ubeke phansi uzibekele phansi ngofuna kwakho ungadubeka ndocoach indlela. Hayi namsasazi noko andiboni into irongo xa iTS Galaxy ithathe isigqibo sokuba mayinqulule umqeqeshi. Umqeqeshi weTS Galaxy wende kahle ngokuthi yena atikhulule kunokuthi alinze ukuthi baze bamcoshe ngoba vele iTS Galaxy kule season le ayikaqale kahle and vele iphansi yikunamba msila I'm sure ina 1 point. Hayi wemsakazi kulonyaka impela. Cha mina ngimangala ukuthi kaRezane ucoach weTS Galaxy cha induku lokho ikhalile nje ngapha nangapha. Mhlawumbe lo mqeqeshi weTS Galaxy indlela abavumelene ngayo nomqeqeshi akhonto esizawuthini uba awuke wangawini uzawuresigna. So ngokuzibonela kawinanga idraw asiwini watsho waresigna konto esizawuthini nathi. Bendinethemba ndisithi noko lo mqeqeshi uza kakuhle lembize beyipheka bendicinga ba iyadibana ndothuke kakhulu xa ndimbone lahla nalapha ebulahleni alahle ngolahlobo lahla ngalo hayi izinhloni nehlazo lanto ayenzileyo. Ayile bhola iseyinkinga kakhulu. Uyabona futhi impofana yona iKaizer Chiefs kufuneka umuntu ozogadla ngempela alingise uMbentsuma.
Siziqongqothile zasemini nje into zakuthi kanti siyabuya kwakhona ngentsimbi yesixhenxe ngokuhlwa. Hlangabezana ogxa bethu beniphakela iindaba ngecala emva kwentsimbi yesihlanu ngolwimi lweSiswati. Desidibane kwakhona kamnandi.